様にお知らせします。まもなく夜空を彩る華麗な花火、サイクル・オブ・カラーズが始まります。ミッキーマウスと仲間たちのさまざまな夢が夜空いっぱい色鮮やかに咲き誇ります。どうぞお楽しみに。なおご覧になる場所によっては塵などが降りかかる場合がありますのでご注意ください。 Welcome everyone! In just a few minutes we will proudly present Sky Full of Colors. The colorful dreams of Mickey Mouse and his friends will light up the night sky in spectacular fashion. That's Sky Full of Colors, beginning in just a few minutes. Also, please be aware of the possibility of falling residue from the show. Thank you.
カイフル・オブ・カラーズお楽しみいただけましたか？この後も色とりどりの夢にあふれた東京ディズニーシーで素敵な旅のひとときをお過ごしください。 We hope you enjoyed Sky Full of Colors. And now, please enjoy the rest of your journeys here at Tokyo Disney Sea. Thank you.